Sanqbof jawrluf-eu zaqdeuq uvdeuq hawr-eu, yasiq tsawrganr jawrluf-eu zaqdeuq uvdeuq, Jarlif jawrluf-eu zaqdeuq uvdeuq, saqlaq saqlaq ma deuq, yawqghaq navluf-anr, iqnan muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae, garkawv tiqkawv-anr daeqdzaq-awr nae ghaq bifmawf mir-a. Aqkaq tsawrjeuq tiq mae aqnmq-ma, lavpyaeq maqpuiv lavpaq maqghawq ma. Guikhawf nya khawf jawr-eu aqkaqzaq-or, yawqghaq yawqnaq jawrsar dov lawq de. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, iqnan laer nya aryamq-anr keuvni aqduimaf-anr bidaef bijawr keuv laf-awr nae, aqyuif nyir deuq nae paerya mawr joer-eu laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Dawqdaq yawhuiq 4-anr guihaw ngaejawr-aq, arlawq, yasiq tsawrganr-euq garkawv boftaq-euq mae. Yawzaq shif-anr bof baebae lar gar aqjox boftaq nga laer ngeur nar, yasiq tsawrganr-aq poeqdzaeq dzaeq-eu jeq mae laer. Teumirnae yasiq tsawrganr jawr uiq-awq, yasiq tsawrganr lav uiq-awq laer boftaq-euq mae. Arlawq, teumirnae ngar iqnan nymrshawq Jarlif heudeuq gui-awr nae sharnoeq sharnoeq jawr ngae, khoernar tawqlawsaq yur nae panr yur nae pan-awr nae internet haw ngae, garhu ba ngar yawzaq-anr ngae, muiqlar dar jawr ngae, arlawq, sanqbof nyiq dar smq dar teukaq-anr jawr ngae jeq nga, aqgeu dar-anr aqgeu nyiq dar-anr maqsiq, smq dar-anr maqsiq, oeq dar-anr maqsiq, ngaq jir maqaer nya nya maqpar noeq mir-a, arlawq. Aqburzaq tiq ghaq-euq garkawv ngamaf nae yajawr khoer par gui mawr le, arlawq, internet par pan nae par gui mawr le. Aqjox bof aqjox nga laer ngeur nar, aqyawf-euq garkawv uqdzan, aqyawf-euq uqdzan nar sanqbof jawrgar tafler-eu mae. Aerkhawf uqdzan aqjox boftaq nga laer ngeur nar, marpur coeq ni kayur ngaeq laer boftaq, arlawq. Marpur coeq laer kur-eu aqbur khoerghaq hawr-eu jaqnyov nyov zaq laer uqdzan taqtaq-euq mae, arlawq. Marpur coeq hawr-eu jaqnyov nyov zaq laer uqdzan taqtaq-euq mae. Aqgeu dar-anr sanqbof aqgeu dar-anr yajawr lawr maqya, ngaq jir maqnoeq nya, arlawq. Arhu jawr yaf-euq mirnae nymrshawq par gui mawr ngae-aq ngaq-anr noeqdov lar nya, arlawq. Garkawv kawv-anr aqyuif nyir deuq-anr, zaqdeuq uvdeuq-anr, aqnyir bawqbawq deuq-anr jamaeq ma. Aqduimaf aqkaqzaq deuq tiqdeuq-aq nar sanqbof jawr-eu nuima yaw-anr-aq, arlawq. Aerkhawf sanqbof maqnya. Tiqdeuq-aq nar sanqbof jawr-eu nuima yawkhar maqanr-aq, arlawq. Aqjox ghae-eu khawf jawr mae, arlawq. Khoerlof durni uqshoe ngaq nae aer ghae-euq marpur coeq laer aer-eu teughaq, sanqbof jawr-ir ghaq nuima yaw-anr-a jeq tiqnan maqheuq ni sanqbof jawr-ir-a jeq, arlawq. Tiqnan maqheuq ni sanqbof jawr-ir-eu aryamq-anr bae, aqyawf nar sanqbof maqnya-ir-a jeq. Sanqbof gui-eu ghaq doe doe, sanqbof gui-eu yawdoer doe-a jeq, arlawq. Ma-eu nar gui-eu maqngeur, caev-eu laer par jav, arlawq. Saqpar daq shir mae, saqcaev daq shir mae. Caev-eu laer aer ngaejawr-aq, arlawq, maqhaw ni binya-ir-eu gui gar aer-eu mae, arlawq. Aqkaq dawq ngaq-anr maqaer keuv nya nya, arlawq. Sanqbof lav dzaeq ghaq mae jeq, marpur coeq laer kur-eu heu-aq, sanqbof nar maqjawr-ir ni tiqnan maqheuq-aer jeq, arlawq. Sanqbof nar lav dzaeq ghaq teu-eu baqdanae aqcawq yawf-anr bae noeqteq mae jeq, arlawq. Aqcawq yawf-anr noeqteq laer heulof daefluf aryamq lafkhoer tiqnan-aq, saqlaqma heulof aer-aq jeq, sanqbof nyiq kawv, sanqbof nyiq kawv bifnaeq-aq jeq, ma-eu nar iqsaq nga nae, arlawq. Aqkaq nar jov-aer la, irkanr nae maqhaw ni gui nya-awr nae lar laer nishawq ngae nan laer, sanqbof par dmq, sanqbof bof-eu jeq 12 dmq bif ma laer, sanqbof dardur khof dur laer bif ma laer, heulof aernaeq-aq jeq. Nishawq heu maqgui nya-aer of lar, heu gui nya-awr nae lar laer, nishawq heu gui nya-awr nae lar laer, maqgui nya deuq-anr maqbif laer. Khoerngae povjawr-aq, marpur coeq laer kur-eu heu-aq ghae, or, ir-awr nae, irkanr uqkeuv nar khoerngae nan-aq, yawkawr ma-aer ircuf juif-awr hawq dzaq-awr nae, or, sanqbof gui mae jeq, arlawq. Saqlaqma nae bif-euq khoer maqhaw ni gui nya gharduq, gui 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 laejae, arnav laejae khawf maqnya-aer jeq, arlawq. Arnav laejae khawf maqnya-aer, arnav laejae khawf maqnya-aer jeq, maqhaw ni gui-eu laejae nar maqnya-aer jeq. Haw-awr nae gui nar gui nya khawf, maqhaw ni gui laejae nar maqnya jeq, arlawq. Khoerngae povjawr-aq, nuima cawvlar-awr nae ghaq bif bif lar-awr nae ghaq doer doer lar-awr nae, yarkmr paw laer haw haw-aer, naqler taq-awr nae yarkmr paw laer haw haw-aer heulof jawr-aq jeq. Aqyawf heulof jawr-eu aryamq-anr bae, khoerba yarkmr dawqpae-anr nae Sanqnyiq tiqnyiq-anr bae, jaqnyor nyor yaq tiq mawr cancan lar dav jeq arlawq. Jaqnyor nyor yaq tiq mawr cancan lar dav nar, awqlawq lawq-aer, awqlawq lawq-aer, awqlawq lawq-aer lar-euq mae jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq, marpur coeq laer kur-eu aqbur zaq khoerghaq, jaqnyor teumawr-aq heugar sanqnyiq uqduq-aq maqdav dovlar coer-a laer, yawr-awr maqlar keuv nya-a laer, teunav nav-anr mya-eu ghaq laer heulof noeq-a jeq. Aqyawf heulof noeq noeq-aer jaqnyor bae noeqteq noeqteq jir-a jeq. Aqyawf jeq arlawq, jaqnyor aqyawf mya beu arlawq arlawq, jaqnyor bae noeqteq noeqteq jawr-a jeq aqyawf. Heulof noeqteq noeqteq jawr-eu aryaq-anr bae, maqnoeq gar jaqnyor sanqnyiq uqduq dav keuv lar jeq arlawq. Sanqnyiq uqduq dav keuv lar nae jawr-a jeq. Arhu khoerngae povjawr-aq, marpur coeq laer kur-eu ghaq tiqpov taef-aer nuima bae tiqjeq noeqdov lar jeq. Awr laer, jaqnyor teunav nav-aer mya-eu, sanqnyiq-anr maqlar dav nya paq laer noeqteq noeqteq jawr-euq ghaq, sanqnyiq uqduq lar dav taq jawr nga laer, noeqmawr ler-a noeqdov ler-aq jeq arlawq. Laejae nar pyeufler nga laer, laejae nar aqdir aqmar pyeufler nga laer aer-eu teu noeqdov ler-aq jeq aqyawf heulof noeqmawr ler-aq jeq. Aqyawf heulof noeqmawr ler ghaq nar khoerngae povjawr arlawq sanqbof laejae mae jeq arlawq. Sanqbof laejae, sanqbof laejae arlawq. Uqcif tav laer cif mae jeq khoerngae povjawr. Aqyawf sanqbof laejae uqcif laejae cif-awr, uqcif paw khawf khoer bar uqcif sanr uqcif cif lar nae yawqha yurlar ngae keuv ghoeq laf-aer keuv gui-awr iqcuiv gui nya mae jeq arlawq. Iqcuiv gui nya lar mae jeq khoerngae povjawr. Ghoeq laf-aer keuv gui, tser laf-aer keuv gui arlawq. Gui gui-aer keuv ngaejawr-aq, marpur coeq laer kur khoerghaq saqlaqma nae bif-euq sanqbof eqsaq khoer tav laer maqhaw ni gui nya lar jeq. Khoerngae povjawr uqbya bya lar-awr nae jirpar gui mae jeq aqyawf arlawq. Saqlaqma-euq maeqshi le ngae, sanqbof maqhaw ni lawtaev ni yawmuiq paq-aer gui nya paq-aer laejae laer uqbya bya lar-awr nae khae aqyawf or par laejae mae jeq arlawq. Laejae ngaejawr aqyawf muiq paq-aer gui nya lar-awr nae, khoerngae povjawr-aq aqkuir aqlaf jeq ircuf jeq hawja laeqhmq nae canr le mae jeq arlawq. Sanqbof sawrnymr le mae jeq marpur coeq laer kur khoerghaq. Sanqbof sawrnymr le ngaejawr-aq, sanqbof dav-aer yaq keuvlar-awr nae, saqlaqma mirnan aertaq-euq khoer, tiqghaq tiqpov tiqpov bi turlar bi turlar narhaq mae jeq arlawq. Maeqshi-awr bi dovlar bi dovlar-aer bi gui mae jeq. Or, turlar turlar gui mae jeq arlawq. Sanqbof yawnya khoer deuq ghawq turlar turlar gui, sanqbof yawnya deuq ghawq turlar turlar gui mae jeq arlawq. Aerkhawf gui nya mae jeq gui nya gar nae, tiqbof nav gar teq ya, nyiq bof nav gar teq ya, smr bof nav gar teq ya laer-eu ghae gui-a jeq arlawq. Khoerdeuq jeq dawqtawvluf tiqbof maqheuq ni maqgui nya jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq tiqghaq sar tiqghaq gui gui gui-awr nae gui jir nar, marpur coeq-anr darlar jeq, marpur coeq-anr, marpur coeq gui-eu aryamq tsaqlar jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq marpur coeq ledov mae jeq saqlaqma jawr paw. Ledov ngaejawr-aq, arlawq sanqbof sawr yaq khoerdeuq yaw-uir-a jeq arlawq. Aqyawf marpur coeq sanqbof maqnya baqdanae aqyawf-anr noeqteq noeqteq-aer jawr-euq baqdanae, aqcawq uir mae jeq arlawq. Aqyawf sanqbof gui laer maeqhu-awr yawf ler nya laer aqcawq uir duidui mae jeq aqyawf. Khoerngae povjawr-aq saqlaqma-euq maeqshi lafbiq bae cuf-awr nae, tiqbof-iq maqheuq ni lawtaev ni gui jir nya jeq arlawq. Saqlaqma sanqbof sawr yaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, uqshoe yawbae gui-euq deuq-aq, tiqbof maqgar dov-eu deuq nyiq bof, nyiq bof maqgar dov-eu deuq smr bof, smr bof maqgar dov-eu deuq oeq bof, heulof ghae ghae maqgui tsaq nya jeq. Marpur coeq laer kur-eu ghaq nar sanqbof tiqbof maqheuq ni gui tsaq nya-euq baqdanae, saqlaqma bif ma laer aer-eu lafsawq khoer aqyawf za-euq mae jeq arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan heulof ghaq bifmawf nya. Sanqbof aryaer yawhuiq-a arlawq. Aqduimaf aqkaqzaq deuq ghae sanqbof aryaer yawhuiq-a. Aqgeu jeq mirkhanq-anr jawr nar aqgeu jeq sanqbof yanya mae lawr arlawq. Mawq mirkhanq jawr deuq aqma sanqbof nya, taiq mirkhanq jawr deuq taiq sanqbof nya, laqbuiq mirkhanq jawr deuq laqbuiq sanqbof nya, gaqlaq mirkhanq jawr deuq gaqlaq sanqbof nya arlawq. Aqjeq mirkhanq jawr deuq aqjeq sanqbof nya mae. Lafov mirkhanq jawr deuq lafov sanqbof nya-eu mae arlawq. Teumirnae sanqbof jawrgar laejae-awr laer, zaqdeuq uvdeuq-anr maqaer, aqnyir bawqbawq deuq-anr maqaer, Jarlif jawrluf-eu sanqbof jawrluf-eu nyir deuq-anr, saqlaq saqlaqma deuq-anr maqaer ghaq bifmawf mya arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar sanqbof aryaer yawhuiq-a. Arnyaf Jarlif jawrdov lef-awr guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq geuf, saqlaqma geuf-eu artiv-anr larkeuv ngae, arnyaf sanqbof maqnya nar cawq maeqshi daq gaq-eu mae arlawq. Iqnan gar aqduimaf-anr maeqshi byacaevni mawrlar nga arlawq. Saqlaq ghawqma ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq nar yawmaeq nya arlawq. Aqjeq ghae maeqnya nga laer ngar pyaev tser haw ngae, khoerba aqcawq nae internet-anr maeqtaq-euq gar bofdov bofdov-aer laejae laejae-aer maeq mirnae maeqnya lawr ngaq. Saqlaq yawmyaq ghaq dawqtawvluf ngar aer mq-eu, aqjeq ghae mirnae heulof nya-anr nga laer dur-euq. Sanqbof-aq maqnya arlawq. Aqyawf guiqlanq dawqmaeq-aer maeqnya. Aerkhawf aqyawf nae bof sanqbof-aq sanqbof maqnya arlawq. Saqlaq mae, saqlaqma mae. Saqlaq laer saqlaqma laer aqcawq nae bikur-eu arnyaf ya shafdawr-eu mae arlawq. Sanqbof maqnya gar saqlaq saqlaq ma geuf ngaejawr-aq arlawq, arnyaf ya shafdawr-eu mae arlawq. Teumirnae saqlaq lor keuvler-euq deuq khawf, saqlaq lor taf-aer saqlaq lor par keuvler-euq deuq khawf, iqnan keuvni Aqkaq sanqbof yawqha tsawrjeuq sanqbof maqnya nga arlawq. Aqkaq sanqbof-iq maqngeur, Hanqgmq sanqbof-iq maqngeur, Byandiq sanqbof-iq maqngeur, tiqjeq sanqbof-iq maqngeur ni-euq arlawq, bof bof-aer maeq-eu ghawqmyani jawr nga arlawq. Uqshoe aqduimaf nae aer ghae-euq dawqdaq yawhuiq oeq yawzaq siq-anr, yasiq tsawrganr-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu poeqcaev dzaeq-eu jeq mae laer boftaq. Teumirnae yasiq tsawrganr Beqterlar uiq-awq laer, yasiq tsawrganr jeqgaf gaf-eu tsawrhaq deuq-aq, pyurshuir jeqgaf gaf-eu khaqlo shaer jeqgaf gaf-eu navmaqtser poeq-a laer boftaq arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, sanqbof-anr laejae kar-eu, yasiq tsawrganr jawrgar laejae kar-eu laer, gaq-eu nyir deuq-anr iqnan muiqdui dui aryaq heuyaq lafkhoer, marpuv cawef hawr-eu jaqnyo nyo zaq garkawv-anr tafle-awr nae, tiqghaq lof-aer dzawgeuf lafkhoer, aqyuif nyir deuq khawf ghaq bifkeuv jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf nuisar-eu luf-ur. Aqmeq.